Tšau kõigile Semmidael, Pessinilil ja täna ma teen siis, näitan oma tuba. Täna ma näitan siis oma tuba. Ja minu tuppa saab siis niimoodi, et tulete pissurasse. Ja siis siit paremat kätte on kohe minu tuba. Esimene asja, mis siin siis on, on siis minu voodi. Tekk on ju padi. Siin on kaks mõmmit. Selline väike lussikene, kus saab hommikut ja alla lasta. Ja siin on siis väike trepp. Siin all on siis lõvi ja siis siin on ka selline väike koodi, et siia saab asju paigutada, siin on nagu paar kasjukad, siin on terve hunnik mul kasjukaid. Ja siis ma nagu magangi siin, siia saab asju panna. See on väga hubane. Enne ma olin siia padja, et enne see oli tühi koht. Ma olin siia lihtsalt tubasemaks voota. Siin on siis lamp ja mingi väike lumehelveke. Ja siis tulevalt saavad külalised magada. Siis on mul selline taskute koht, kus ma saan oma asju panna. Nagu suvakaid asju ka. Minu pildid ja mingid asjad on ka seal. Siis siin on siis üleval on mingid suvakad asjad. Siin on ka. Siin on siis mul LPSid. Pisikesed minid, siis on natukene suuremad neist. Ja siis on veel kassid. See on mu kostümeeritud LPS. Enem see oli selline. Aga ma võtsin tal pead, sest ära, oli nii kohutav, aga ma ikkagi tahsin teile uuesti tagasi. Esimeselt kostumeerisin ära. Siin on siis minu kassid, koerad. Ja siis selline tuu kelpesi, mida ei ole rohkem kui kaks. Ja siis üks päev ma läksin oma sõbrannaga keldrisse. Ma leidsin saad sellise helpesi, mida mul varem ei olnud. Nagu see oli mul väiksest saati olnud. Ja siis me leidsime sealt hunniku aksessuaari, mida saab helpesi aksessuaaridele kasutada. Ja järgmine koht on siis selline, et ma hakkan siin videot tegema, mingit sarja või midagi, siin on peegel, tool, voodi, siis on siin telekas laud ja jällegi voodi, siin on siis see lamp, mis käib siia ülesse näed suuga kinni, mul on kodus see teip otsa saanud millegi pärast, toobin selle siia, siis saab selle põlema panna näed, võrda seda, sellega, see on parem. Et, ja. Siin on siis mul mingi selline õues, et ja siin on mul siis kõige tähtsamad, et siin on mul mingid suvalised aksessuaarid ja siin on mul siis nagu sellised väiksemad aksessuaarid, mida saab kastidesse panna näiteks nõud. Mingi sellised templikesed väikesed. Mingi selline roosad asjade kast. Ja see on mingi toitu veidikene, see on mul siin mingi külmka. Siin all on siis kõik minu lumekuulid. Ja sellised suvakadesed, minu kristallid. Siis siin all sahtis on mul siis selline politseiauto ja nagu sellised suuremad aksessuaarid vain. Selline bassein ja autod ja siin on ka mingid autod. Siin on siis mul mingid suvalised lauamängud. Map. Minu laud. Siin on siis selline hettekarp. Siin on siis selline hästi lõinu palju mõmmi. Siis on mul hästi lõinu palju ringa, mis tegelikult laulab. Ma seda praegu ei hakka. Igades mu ema ja isa kingisid selle mul sünnipäevaks, see on nii armas ja mu nutmul lihtsalt, et see on nii armas. Ja siin on siis minu meigi asjad, minu tänukiri, kiituskiri tähendab. Ja siin on mul siis meigi asjad, mingi lauvärv, mingi ripsmudus, peegel, mingi sadele kuuleläige. Ja igades siin on mul siis asjad, mida ma tavaliselt koolis võibolla. Peegel. Siin on ka kaks peeglid, selline mingi väike nukuke. Siin on mul ka hettekarp ja hettepuu. Ja selle teeb eriti cutiks need väikest helendavad käinud asjad. Hobune. Ja siis minu nime on see. Siis on mul siis toale puu värvitud. Siis on mul selline, et ma arvastan sellise tehte tiputada puu otsa nagu lehtede külge. Ja siin all on siis minu kuul, mis on päriselt ka selline nagu... Selline. Ja siis on, ma ei oska seda kirjeldada. Ja siin on mul sellised pallid, mis ei ole seal helendavad.
raadio, mingi 100 juhet. Siin on mul siis laud, kus ma õpin. Minu, see on mingi vatt ja midagi. Kõik minu küünelakid. Siis on juustele trippu teha. Trippe. Ja siin on mul siis joonistamiseks sellised nagu asjad, sest mulle meeldib joonistada. Siin on mul siis mingid suvalised kooliasjad, kuigi kool on läbi. Ma ei tea, miks ma neid ikka hoian. Jälle sellised joonistamisasjad ja mingid huvitavad tätud. Mingid mappid. Siin on mul siis mingid asjad, mille nime ma ei oska öelda. Selline aksessuaaridus kast. Ja siin on siis riietekast. Ja siin on mingi väike komplekt. Siin on siis mul sellised huvitavad riided, mida ma saan kasutada mingi maskeraadil kui ükskil. Helendavad pallid. Jälle sellised nagu glitterid ja sellised nagu ägedad pliiatsid. Siin on mul siis 2 vaipa. Jätevest ja ma kasutan rohkem seda. Püksid ja nagu sellised asjad. Ja. Selline oligi siis minu tuba. Üks asja üle, et mul on siin taga pööning. Ma võin näidata, kui te tahate, aga siin on veits creepy. Siin on cool olla. Ainult seal üleval on mingi musta sisala nagu. Mingi madu. Ma ei tea. See liigut enda, kus on creepy. Aga okei. Paneme selle ukse nüüd rahulikult kinni. Lukku. Ja paneme tulekustu. Selline oligi siis minu tuba. Seal otsas on ka mingid asjad. Mingi kell, mis seisab. Aken. Siin oligi siis minu selline väikene room tour. Ja siin aknal on mul siis veel sellised väiksed liblikad. Ja sellised magnet asjad, millest saab midagi kirjutada. Näiteks love. Ma saan love kirjutada, sest mul on vähe neid magnet kive. Mul ei olnud neid rohkem. Ma kirjutasin love.